В Грозном встретили первую группу паломников, вернувшихся с хаджа. Среди них муфтий региона Салах-Хаджи Межиев, потомок шейха Лесхани, да будет возвышена его святость, Сайфуддин Ибрахим, дядя и сестра главы республики Магомед Кадыров и Рейхан Кадырова, а также хафизы и чтецы священного Корана. В аэропорту имени Ахмата-Хаджи Кадырова их встречали представители региональных властей, богословы и родственники. Салах-Хаджи Межиев поблагодарил региональный общественный фонд имени Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова и главу республики за предоставленную возможность совершения хаджа. ХӀара вай паччахь Рамзан-Хьаьжа, Дала Ӏалаш войла иза, цо яхийтина группа яра. ТӀаккха Веза хилла волчу Дала къобал сагӀа дойла, Веза хилла волчу Дала массеран хьаж-Ӏумрат къобал дойла. Хьаж-Ӏумрат дар бохуш дерг боккха болх бу массеран а, тӀаккха хьаьжин цӀа бахана болуш болчу нехан доӀанашна жоп луш, ял йоцуш, ялхой ца беш, хьаж-Ӏумрат къобал хила, зераташ къобал хила, Дала могуш-маьрша цӀа баьхкинарш цӀа баьхкина а хуьйла, Дала могуш-маьрша буха биснарш цӀа а бахкабойла. ТӀаккха вай дӀабахана болуш болу хьажоша хаза Ӏибадат а ди, тӀаккха хьаж-Ӏумрат а ди, Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, зераташ ди, тӀаккха вай паччахь Рамзан-Хьаьжа Деле а воьхуш, вай къам Деле а доьхуш, Украин-махкахь къахьегаш болу вай вежарий Деле а боьхуш, доӀанаш а деш, къа а хьийги, Веза хилла волчу Дала доӀанашна жоп лойла, Ӏамал-Ӏибадат Дала къобал дойла.